Nisimile sung khorman mani je borok tini lahar kasonai hinai kasonai hinai oro fungo borok bodol no phelekha angke sung borok no saka request khaika angke abono ni je demand abono norok sui koi demand khari chung bono je jaga pusungnani bagai angke abono ti borok bo kisa side kha angke borok ni leaders rok agotlao borok kok sana hinai thangka angke aborok no leaders rok sao kha je norok tabuk takai kori side di hinai angke borok kisa side ni tongkha angke tabuk joratei khowai subdivision o kono jaga o lahar kasomong kori angke tabuk joratei peaceful no cholai tongo khowai endek borok tam manthai ti borok obhai tini lahar borok ni manthai demand tong sujak nugya kho borok ni kichu demand tongna angke o je demand borok ni je borok demand khaimani abono amborok no prostab rekha je borok kaisa sui written form mane kagos rekha angkai je jaga borok address khayo governor hindi CM hindi je jaga o chung abono pusugui dina bagai chung bono ব্যবস্থা chung khaina chung raji tongo sar kono bulai toklai oro khaile ko uda oro kuno bulai toklai kori tabuk joratei je khnamane khowai subdivision ebong khowai district o tabuk joratei ekdom peaceful no kuno bulai toklai kori hambai sa bai kok triprano bulai ke hambai maro phungkasang jorao tang kai jong tini je lahar kasolai mani কিন্তু kasang ka pailekha tong kasang gono chung mane susto khaini pailekha tang police proshashan bo blai hambai maro bor bosono subakha bongni jarino chung tini usugratei chung samung khlaimangkha gabono chini okrarok saka uidro khaidini chung uidro ma khaika abo tan bagi uidro ma khlaikya uidro khaini bor central ni state ni je governor ni home department ni secretary level bongno no hunka tini koksalai nei borok ge borok je dimana toino koksalai nai tini koksalaiei borok sao je 1:1 moto te ungnia haiphono 50% le ngana nei chungo mar chonglaika khao gai chungbo high level tongba chung high level ni kong no manawo abo hairok ta nge 300 jote kin o lahar kasomong kasulia yakari rika te abo hairok buskang ko kasonani rok tot buskang le chung age no salaija chung taute lahar kasulia mono chini paithak lahar kasumu ga aboni yagulo ungya khai chung delhi o thanglai nai delhi donnawo jelaina abo thanglai nai ni kok raijak darni sini mongke ani sini mong ang kai tulasi ko blong ni president anbung obijit de borma hambai